Rusiye tarafından Rostov SİZOsında tutulğan qırımlı Ruslan Zeytullayev müddetsiz açlıqnı ilân etti. Bu aqta adliyecisi Emil Kurbedinov bildire. Mahkeme toplaşuvında Zeytullayev mahkemecige işançı olmağanını bildirdi ve onı deñiştirmege talap etti. Red cevabını alıp, cinaiy işke ve işğal etilgen Qırımdaki ayırımlarğa narazılığını bildirip, açlıqnı ilân etti. Zeytullayev özüni ukrainli dep sayğanı içün özüniñ qıtaiy Ukrainağa yollanılmasını talap etti. Nevbetteki mahkeme toplaşuvı aprelniñ on dörtünde keçirilmeli. Ruslan Zeytullayevni ve daa bir qaç qırımlını Hizb ut-Tahrir Aqyar bölüginiñ teşkil etüvinde qabaatlaylar. Mahkeme oña yedi yıllıq apis cezası ükmüni çıqardı. Ukraina Tış işler nazirligi bunı nevbetteki mahkeme saçmalığı olaraq adladı ve ükümniñ lâğu etilmesini talap etti.